Punika mau terus menyambung. Pisan Ida menyambung. Ring kénten ring Pura Taman Pule tu ngiring nak mendak kénten tu mendak pengrajin karya tu raya tu. Nggih. Nggih tu. Kénten tu. Minab tu nggih. Nggih, sampun puniki sami raris ring upakara, raris ring ajeng, ring bangkit. Karena ring ajeng, ring bedong, ring linggih Ida Betara. Sang Buddha. Tahan santo. Masih kirang anggoman santo beras. Beras, gitu, beras, beras. Nggih. Mbok apa, Mas? Genah di kebet. Lancing nih. Dikit dulu, sira dikit kalian dulu, jenengan dulu dah. Dikit di kios nih. Kita ke duko, ambil-ambil duko. Bisa. Ambil-ambil. Dia aneh, dia aneh, dia aneh. Kita, kita. Ini pakai, pakai dulu, cepat, pakai, pakai. Oke, go, aja. Rauh driki wénten Ida mundut. Oh, pelinggih nah, nah. Kita lagi lantaran, kita lantaran. Kita lancing nih. Kono niki benar niki, bagedan bedet iki. Niki kan dumun. Mari, mari. Eh, mari. Pelan-pelan. Ini nak maju desa gedang, foto fokus. Alon-alon, Kak. Alon pegat. Anu, banten tuun, anu, Ben. Wéh, banten. Tunggu sarang dulu, di mana aja dulu. Krama panyungsung iriki ring Pura Masceti, sané nénten madué amongan, titiang nunas mangda malinggih ring natar pura.